calle 1, Luchana calle 2, Laredo calle 3, Guecho calle 4, vamos cogiendo estacha. Donostiarra, Luchana, Laredo, Guecho, a salida. Stop embarcaciones.
Después de la primera ciaboga, Donostiarra 509, Luchana 522, Laredo 527, Guecho 508.
Tiempos de la segunda ciaboga: Donostiarra 10.34, Luchana 11.03, Laredo 11.20, Guecho 10.30. Tiempos de la tercera ciaboga,
Donostiarra 1606, Luchana 1651, Laredo 1717, Guecho 1558.
hogeita bi, hogeita mairu, hogeita mazazpi. Laredo, hogeita iru, 0 bost, amasei. Getxo, hogeita bat, amasei, amabost. Donostiarra, 21, 21, 56. Luchana, 22, 33, 37. Laredo, 23, 05, 16. Y Getxo, 21, 16, 15.